Sa níos anseo tá spáinnig mé an gcinné Guth go Téacs I ndoiciméid Google. Cé nach bhfuil tú anán an gcinné seo úsáid agus tú ag trácht ar obair na náltaí, mar sin féin is féidir leat é a úsáid I go leor bailí éagsúla agus is suíomhanna éagsúla. Go háirithe do pháistí le riachtanas speisialta agus do bhúntóirí oideachas speisialta. Sa sampla seo, mar an múntóir ranga, fuair mé an dréacht déarnach de físa insinte scríbhneoireachta ó Ghailta Scoile. Bhí go leor leaganacha déanta den dréacht seo bunaithe ar aiseolalas. Is féidir leat é seo eicáil sa stair tráchta. Anseo is féidir leat na hidirghníomhaíochtaí idir an dalta agus mé féin nuair bhí an dalta ag crochú dréachtú agus athdréachtú an písa oibre. Anois, agus an dréacht déarnach curtha táim chun písa aiseolalas achomhair a thabhairt ar an aithris ina iomlán. Chun é seo dhéanamh, úsáidigh mé an gcinné Guth go Cló nó Guth go Téacs. Táim chun aiseolalas achomhair an bhúntóir a chló ionas go bhfuil sé soléir cad atá ann. Faoi seo, táim chun ma aiseolalas Guth go Téacs a fhágáil. Is féidir leat an gcinné seo aimsiú, in uirlisí, agus an sin clóscríobh an gcuta. Nuair a clicálann tú ar an gnapa, is féidir leat an mic a fheiceáil. Clicáil ar an gnapa seo chun tosú. Féidir go dtiocfaí fógra aníos gur gádait an mic a chumasú. Déine é chumasú chun an gcinné seo a úsáid. Táim chun aiseolalas a thabhairt anois leis an gcinné Guth go Téacs. Ná den dearmid go bhfuil sé tábhachtaí de abairtí a foncú. Chomh górdas agus obair iontach lánstad. I dtús de ainsint, thug tú samplaí soléire chomh maith le cuirsíos álainn de chait, lánstad. Tús tarraingtach a bhí ann, lánstad. Thain sé liom gur luú tú an chuí ar bhuchaigh tú, lánstad. Ceapam gur chuir sé sin go mór leis an bíosa, lánstad. Ina iomlána, ba iarracht bhreá a bhí ann, agus an céadar eile, measam gur féidir leat aithris níos faide a scríobh le níos mó sonraí, lánstad. Comhgordicus arís. Anois, agus má aiseolalas tugadh agam, táim chun nóiméad a ghlacha chun na botún gramadí a cheartú. Anois, agus na ceartúcháin déanta agam, táim chun athrú go dtí radharc na daltaí chun breathnú ar leathanach. Is féidir leat a fheiceáil go bhfuil ma aiseolalas ar obair an dalta anseo. Is féidir leis an dalta breathnú agus athbhreathnú a dhéanamh ar ma aiseolalas achomhair. Sa níos anseo, thaispeáin mé conas an gcinné Guth go Téacs a úsáid. Is gcinné sothlúpta é seo, agus is féidir leat é úsáid ar bhealaí éagsúla agus is suíomhanna éagsúla chomh maith le bheith ag tuairt aiseolalas do pháistí.